Pesawat milik PT Smart Air Aviaton Cakrawala dengan nomor register PKSNK tergelincir di Kampung Pogapa, Distrik Homeyo, Kabupaten Intan Jaya, Provinsi Papua Tengah, Rabu 2 Oktober 2024 pagi. Kabid Humas Polda Papua, Kombes Pol Ignatius Beniadi Prabowo menjelaskan, pesawat yang dipiloti Kapten Egong dan kopilot Kapten Dene terbang charteran dari Naber menuju Distrik Homeyo Intan Jaya dengan membawa seorang penumpang dan beras bantuan dari Dinas Ketahanan Pangan Kabupaten Intan Jaya. Beruntung dari kejadian tersebut, tidak ada korban jiwa maupun luka-luka. Personel Polres Intan Jaya bersama masyarakat membantu pesawat tersebut untuk kembali ke landasan pacu.